ሰላም ሰላም ጤና ይስጥልን ውድ የተከበራችሁ የቻናላችን ተከታታዮች እንግዲህ በዛሬው ቪዲዮአችን ደግሞ ስለ ኢንዛይም እና ኢንዛይሞሎጂ በተለይ ደግሞ ክሊኒካል ኢንዛይም እና ይሆናል ማለት ነው። ለቻናሉ ግን አዲስ ከሆናችሁ ቻናሉን ሰብስክራይብ እንዲሁም ደግሞ ቪዲዮን ላይክ ማድረጋችሁን አትርሱ። ለሌሎች እንዲደርስ ደግሞ ሼር እያደረጋችሁ አበረታቱን ማለት ነው። እንግዲህ ዛሬ የመጀመሪያውን ክፍል ወይም ደግሞ ፓርት 1 እናያለን። በተከታታይ እንግዲህ እስከ መጨረሻው የምናይ ይሆናል ማለት ነው። አብራችሁን ዝለቁ። መጀመሪያ እንግዲህ አውትላይኖች ይኖሩናል ወይም ደግሞ ስፔሲፊክ ሰብ ቶፒኮች ይኖረናል። መጀመሪያ ኢንዛይም ምንድነው የሚለው የምናይ ይሆናል። definitions of enzyme ከዛ ሲቀጥል ደግሞ እንግዲህ classifications of enzyme based on composition based on the reaction they catalyze የምናይ ይሆናል። the other one mechanisms of enzyme action እናያለን። ከዛ ቀጥለን ደግሞ factors affecting enzyme activity and then inhibitions of enzyme basically this is one of the factors that affect the enzyme activity and lastly we will try to see the clinical applications of enzyme የሚሉትን እናያለን ማለት ነው. So when we see the introduction part of enzymes, what are enzymes የሚለውን ስናይ enzymes are what biological molecules or they are protein molecules. That is why almost all enzymes are proteins except a special type of enzyme called ribozyme which is RNA enzymes. So what we have defined this enzymes are a protein enzyme protein ከሆኑ ምንድነው ስራቸው የሚለውን ስናይ ደግሞ they are catalysts. They are also called as biocatalysts. Don't forget it, they are what? Biocatalysts. What they do, they speed up the rate of biochemical reactions in the living cells. Living cell ላይ ወይም ደግሞ ህይወት ካለው ሴል ላይ ኬሚካል ሪአክሽን ምን ያደርጋሉ ማለት ነው? ሬቱን ወይም ደግሞ ስፒዱን ምን ያደርጋሉ? ያፋጥናሉ ማለት ነው። How they will be speed up the rate ካላችሁ ደግሞ by reducing the energy of activation or by reducing activation energy, but during the course of the reaction they does not consume it or without consuming themselves እዛ ውስጥ ግን እነሱ ምን አይሆኑም ማለት ነው ራሳቸው ኮንሱም አይሆኑም ወይም ደግሞ ቼንጅ አያደርጉም ወይም just they cannot be alter in the course of the reactions. So those enzymes are what found in all tissues and fluids in our body, especially they are found in every cells of our body. በሰውነታችን ውስጥ በተለያዩ ሴሎች ይገኛሉ ማለት ነው። እንግዲህ በተለያዩ በሴሎቻችን ውስጥ ከተገኙ ደግሞ ምን ይሆናሉ ማለት ነው? they are affected by cellular conditions. በሴሉላር ኮንዲሽኖች ላይ እንደ ቴምፕሬቸር እንደ ፒኤች ምን ያደርጋቸዋል ማለት ነው? they can affected by cellular condition ናቸው። እነዚህ ናቸው acidity, basicity or whatever any solvents in the cells can affect the catalytic activity of enzymes. So enzymes have a region or a space or it is a whole like structure that we call active site እንለዋለን, which is preferably compatible for binding within the substrates. ኢንዛይሙ ላይ የሆነ ቀዳዳ ወይም ደግሞ ሆል ወይ ፖኬት የመሰለ ኪስ የመሰለ ነገር አለ። ይሄ ምን እንለዋለን ማለት ነው? አክቲቭ ሳይት እንለዋለን። እዚህ ጋር እንደምታዩት we have a special type of enzyme ካለን ይሄ ቦታ ወይም ደግሞ ይቺ ክፍት ቦታ ምን ተብላ ትጠራለች? አክቲቭ ሳይት ብለን እንጠራዋለን። ይሄ አክቲቭ ሳይት ደግሞ ለሰብስትሬቱ ወይም ደግሞ ለሪአክታንቱ ፕሬፈሬብል ነው፣ በጣም ምቹ ነው ማለት ነው። that is why the substrate is coming to bind in the regions of an enzyme called active site ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። those enzymes do not cause the reaction to take place. ሪአክሽኑ እንዲካሄድ እንዲጀምር ወይም ደግሞ ሪአክሽኑ እንዲካሄድ ሳይሆን የተጀመረው ሪአክሽን ምን ማድረግ ነው ማለት ነው? they speed up, only speed up the rate or they reduce the time it takes. የሚወስደውን ጊዜ ወይም ደግሞ ስፒዱ ምን ማድረግ ነው? መጨመር እንጂ ሪአክሽኑ እንዲካሄድ ወይም ደግሞ ሪአክሽኑ እንዲጀምር ምንም አይነት ስራ የላቸውም ማለት ነው። enzymes play an important roles in the cell, particularly for the sustainability of life by what enhancing or regulating metabolism. The other one is diagnosis purpose and the other one is for therapeutic applications. So enzyme can be used therapeutically as digestive enzyme. They can digest or break downs of food molecules in the living cells. So enzymes are present in a small quantity in the body fluids as well as in every cells of our organs. So they can be measured, or the concentration or the levels of enzyme can be measured in the cell by what they do. በሚሰሩት አክቲቪቲ በሚሰሩት ስራ ሜጀር ይደረጋሉ ወይም ደግሞ ይለካሉ ማለት ነው። Good. Let's try to see the major characteristics of or characteristic features of enzymes.
So enzymes are different from chemical catalysts. They are what is specific for their substrate. Don't forget it. Substrates are what reactant molecule in enzymatic reaction. Enzymatic reaction like substrate ማለት ምን ማለት ነው? Reactant እንደ ማለት ነው። ምንም መወዛገብ አያስፈልግም. Within your previous high school knowledge, that is why reactants are found on the left sides of the reaction that we call reactant እንላቸዋለን. But in enzymatic reaction, reactants are ኮልድ አስ ሳብስትሬት ሁልጊዜም ሳብስትሬት ስንል ሪያክታንት እንደማለት ነው ማለት ነው። ሶ እነዚህ ኢንዛይሞች ምንድን ናቸው ማለት ነው? ለሰብስትሬቱ ወይም ደግሞ ለሪያክታንት ሞለኪሉ ሁልጊዜ ስፔሲፊክ ናቸው። ኤኒ ቼንጅ ኢን ስትራክቸር ኢን ኮምፖዚሽን ኦር ኤኒ ዲፈረንት substituent in the substrate cannot the affect or that affects was the enzyme activity because enzymes are or they have highly specific for that particular substrates. Good. የሆነ ኬሚካል ግሩፕ ወይም ደግሞ የሆነ ሰብስቲቲዩንት ወይም ደግሞ የሆነ አተም ከሰብስትሬት ከኦሪጂናል ሰብስትሬቱ የሆነ ነገር ብንጨምር ስትራክቸሩ ላይ የሆነ ነገር ብንጨምር ኢንዛይሙ አይሰራም እንደማለት ነው። ሶ ኢንዛይምስ ዱ ኖት ኮንሱም ኦር አልተር ኢን ዘ ኮርስ ኦፍ ዘ ሪአክሽን። ሪአክሽኑ ላይ ኢንዛይሙ ምንም አይነት ቼንጅ the enzyme do not change within function, structure and composition. በምንም አይነት ቼንጅ አይኖረውም። only speed up, only what the can what trigger the reactions reaction ምን ማድረግ ነው speed up ማድረግ ብቻ ነው ማለት ነው። so enzymes can be regenerated after the course of the reaction has been completed. reaction ካለቀ በኋላ enzyme ምን ያደርጋል ማለት ነው regenerate ወይም ደግሞ እንደገና ይገኛል። so it can be used or reused again for the same substrates ለተመሳሳይ ወይም ደግሞ ለተመሳሳይ substrate እንደገና መጠቀም እንችላለን because enzymes are what specific for their substrates. Substrate ከተለየ enzyme አይሰራም። The other one, enzymes are highly sensitive to change in body conditions or cellular condition ያልናቸው just like temperature change as well as protein pH change and so forth because enzymes are tertiary structure proteins. They are sensitive for denaturation. Denatured ይሆናል when there is change in temperature, pH and some sort of cellular conditions. Good. The other one, enzymes are essential for life. That is why they are very vital for the sustainability of life. They can regulate and catalyze metabolism. This metabolism is the sum total or the overall chemical reaction in the living cells. It may be catabolism or it may be anabolism or some course of what? Amphibolism. Good. Those enzymes do not change the equilibrium constant or the rate constant. እነዚህ ኢንዛይሞች ሬት ኮንስታንቱን ወይም ደግሞ ኢኩሊብሪየም ኮንስታንቱን በፍጹም ቼንጅ አያደርጉም። they only catalyze or speed up the rate or the speed at which the chemical reaction takes place. ሪአክሽኑ የሚካሄድበትን ወይም ደግሞ የሚፈጀውን ጊዜ ምን ማድረግ ነው ማሳጠር ወይም ደግሞ ሪአክሽኑን ማፋጠን ማለት ነው። so those enzymes are commonly called as highly efficient. They are efficient. That is why 10 to the power of 3 to what 10 to the power of 8, that is faster than without enzymes or uncatalyzed reactions in the living cells. Don't forget it. Enzymes are what? Biocatalysts. Bio means life, catalyst. They speed up the reactions. So they speed up the reactions in the living cells. They cannot work outside of the cells or the living cells. The other one, many enzymes are localized in specific organs or they can have what? Localizations or locations where they are found. Mostly those enzymes that catalyze just TCS cycle, fatty acid beta oxidation, as well as the decarboxylations of pyruvate or the link reaction is localized in the mitochondrial matrix, right? That is why the enzymes of TCA cycle, fatty acid beta oxidation, and decarboxylation of pyruvate to acetyl-CoA is located on the mitochondria, and enzymes of glycolysis, HMP shunt pathway, and fatty acid synthesis are located on the cytosols of the cytoplasm. The other one, enzymes of DNA replication, RNA transcription takes place in the nucleus of the cells, and other enzymes or degradative enzymes or oxidative degradations of complex biomolecule enzymes are located on the lysosomes. So enzymes can catalyze the substrate to the product without consuming themselves and reducing the energy of activation. Don't forget it, they reduce the energy of activation but not the free energy of the reaction. So without enzyme
just look at this is the substrate or the reactant is lactose, which is a disaccharide which is oxidized to glucose and galactose. So a person can pushes this lactose, look at it pushes to the peak point. This peak point we call transition state እንለዋለን ማለት ነው። ከዚህ ጀምሮ እስከዚህ ያለችው ወይም ደግሞ የሚፈጅበት ኢነርጂ ወይም ደግሞ ሰውየው ከዚህ ተነስቶ ራይት እዚህ ለመድረስ የሚፈጅበት ወይም ደግሞ የሚያስፈልገው ኢነርጂ አክቲቬሽን ኢነርጂ ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ኢነርጂ ኦፍ አክቲቬሽን ኦር አክቲቬሽን ኢነርጂ እንለዋለን። ስለዚህ ኢንዛይም ከተጠቀምን ወይም ደግሞ ኢንዛይም ካለ ይሄንን ኢነርጂ መቀነስ ነው ወይም ደግሞ ይሄን ሎዝ ኦፍ ኢነርጂ ምን ማድረግ ነው መቀነስ ነው ማለት ነው። ሶ this much amount of energy is required to push this lactose towards the conversion or oxidation to glucose and galactose. But here look at in B, right, with enzyme we use lactase enzyme which degrades lactose into glucose and galactose. So this is the energy of activation እዚህ ጋር እንደምታዩት energy of activation ወይም ደግሞ ሰውየው just push ለማድረግ የሚጠቀመው energy በጣም ትንሽ ነው ማለት ነው። ምን ስላለ ኤንዛይም ስላለ ይቺ transition state እንላታለን ማለት ነው። so in a short period of time or in a slowest amount of energy the reactant will be go to the product in a short period of time. This is why there is a presence of lactase enzyme which enhance the convergence of lactose into glucose and galactose. That is why the enzyme got regenerated እንደገና ምን ያደርጋል regenerate ያደርጋል if there is an additional lactose molecule ካለ we can use again or reused again. as a summary እዚህ ጋር እንደምታዩት ምን ሪአክታንት ወይም ደግሞ ምን ይኖራናል ማለት ነው ሰብስትሬት። ሁሉ ጊዜም ሪአክታንት አይባልም ኤንዛይማቲክ ሪአክሽን ላይ ምንድነው የምንለው ሰብስትሬት ነው የምንለው። ሰብስትሬቱ እንግዲህ ከዚህ ተነስቶ ወደ ፕሮዳክቱ ኮንቨርት ለማድረግ that is it requires what goes to the transition or peak point እስከዚህ ድረስ ሄዳል። ከዚህ በኋላ ግን በቀላሉ ምን ያደርጋል ፌል ዳውን ያደርጋል ማለት ነው። ሶ ከዚህኛው የምታስፈልገው ኢነርጂ ምን ብለን እንጠራታለን አክቲቬሽን ኢነርጂ ተብሎ ይጠራል። ይሄ አክቲቬሽን ኢነርጂ ምንድነው ማለት ነው reduced by enzymes ኢንዛይም ከተጠቀም ወይም ደግሞ catalyze with enzyme ከሆነ እዚህ ጋር እንደምታዩት ከዚህ እስከዚህ የነበረው ኢነርጂ ምን ሆነች እዚህኛው ብቻ ሆነች ማለት ነው። so the reactant goes to the product in a short period of time if there is enzymes available for catalyzing the reaction. Okay, let's try to proceed measure our common terms in enzyme. Just what is enzyme? Enzymes are what biocatalysts. Catalysts that works in the living cell. Bio ማለት life ነው. That catalyst ማለት speed up the rate of reactions ማለት ነው. So they can speed up biochemical reactions in the living cell. So what are substrate ከተባለ substrates are reactant molecule that an enzyme works on it or reactant molecule on enzymatic reaction እንላቸዋለን። reactant ወይም ደግሞ that are found on the left side ማለት ነው። product ካላችሁ ደግሞ products are what end result of enzymatic reaction or the end products or the end result of enzymatic reaction we call products. What is active site? This is a part or it is a whole like structure or it is a pocket like structure in an enzyme where the substrate is coming to bind. Substrate ወይም ደግሞ reactant molecule መጥቶ bind የሚያደርግበት የኢንዛይሙ ቦታ ክፍት ቦታ ምን ተብሎ ይጠራል? active site ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። Great. Okay, the next one is as we have mentioned that enzymes are specific for their substrates, right? So a specificity of an enzyme is very mandatory, and so unlike chemical catalysts, enzymes demonstrate that the ability to distinguish its substrates from different or similar what chemical atoms which have another additional chemical groups. So generally enzymes can have what three types of substrate specificity. The first one is absolute specificity. Absolutely, the enzyme can distinguish its substrates, right? That's how all enzymes can recognize only one type of substrate, right? One type of substrate. For example, urease is an enzyme that catalyzes the hydrolysis of urea to what? Ammonia and that of the carbon dioxide. But if there is any chemical substitute አሁን እንደምታዩት ምንድነው absolute specificity ማለት ያ ኢንዛይሙ የራሱን ሰብስትሬት ሪኮግናይዝ ያደርጋል። የሆነ የተጨመረ ወይም ደግሞ የሆነ ኬሚካል ግሩፕ አታችመንት ካለው ኢንዛይሙ ሊሰራ አይችልም ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት ሚታይል ዩሪያ ቢሆን if it is methyl urea the enzyme does not work and cannot lead to the production of product አይፈጠርም ማለት ነው። because absolutely specify ያደርገዋል የራሱን ምን enzymes ዩሪያ ከሆነ ግን እዚህ ጋር እንደምታዩት urease enzyme can catalyze into ammonia and carbon dioxide.
The other one is relative specificity of an enzyme that catalyzes substrates having similar bonds or structures in the same types. በተለይ ደግሞ እዚህ ጋር ምንድነው relatively ነው የሚያዩት ያ protein or some sort of chemical reaction ካለው ወይም ደግሞ chemical group ካለ ምን ነው ሴንስ የሚያደርጉት similar bond ካለ or that is why the bond between any the substrate can be recognized relatively within that of the enzyme. So እዚህ ጋር በምናይ ለምሳሌ protein kinase A አለ protein kinase C protein kinase G ምንላቸው አሁን they are protein cleavage enzymes ናቸው ማለት ነው, right? So the to phosphorylate the hydroxyl groups of serine and threonine in the substrate protein leading to the activations of the protein. እዚህ ጋር የሚያዩት ምንድነው the OH groups of serine or threonine amino acid መኖራቸው እና that is why protein componentun ብቻ ነው activate የሚያደርጉት ማለት ነው, unless ሌላ structure ሌላ constituent ቢኖረውም ችግር የለም ማለት ነው. Relatively they can what specify the bond type. Okay, the third type of specificity of an enzyme is stereospecificity. This is why the enzyme can act on only one forms of isomers of the substrate. That is why stereoisomer ምንላቸዋለን. Just such for example glucose oxidase is an enzyme that mostly እዚህ ጋር ማወቅ ያለባቸው አብዛኞቹ ኢንዛይሞች ምን ያደርጋሉ, they can end with the suffix ASE, right? Most enzymes ends with the suffix OSE. መጨረሻው ስማቸው ላይ ምን አላቸው ASE አላቸው ማለት እዚህ ጋር እንደምታዩት ምንድነው እዚህ ጋር ends with ASE. Glucose can be ended with the suffix ASE by እንደዚህ ምንድነው አብዛኞቹ ኢንዛይም የምንላቸው ስማቸው መጨረሻ ላይ የሚኖራቸው ማለት ነው ASE ያላቸው። ሹገር ከሆነ ግን ወይም ደግሞ ካርቦሃይድሬት ከሆነ በባለፈው እንዳየነው ምንድነው OSE ይኖራቸዋል። እነዚህ ምንድናቸው ሹገር ወይም ደግሞ ሳካራይድስ ኦር እንደዚህ ሞለኪውልስ ኦፍ ካርቦሃይድሬት ናቸው ማለት ነው። ሶ እዚህ ጋር ስቴሮስፔሲፊሲቲ ስንል እንግዲህ ምንድነው ስቴሮ አይዞመሩን አይደንቲፋይ ያደርጋል ማለት ነው ይሄ ኢንዛይም። ለምሳሌ ግሉኮዝ ኦክሲዴዝ የምንለው that catalyze what oxidations of glucose but it can identify or select what D glucose D የሆነውን D እና L glucose እንግዲህ በባለፈው አይተናል ማለት ነው። ወይም ደግሞ D and L designations of sugar ካርቦሃይድሬት ላይ ዞር ብላችሁ ወይም ደግሞ ሄዳችሁ ማየት ትችላላችሁ ማለት ነው። ስለዚህ L ግሉኮስን ምን አያደርግም ማለት ነው ሪኮግናይዝ አያደርግም። ይሄ ኢንዛይም ስቴሮ ስፔሲፊክ ነው, it specifically identify D glucose ማለት ነው. The other one arginase enzyme, the most common enzyme in the urea cycle which can oxidize what arginine into urea and that of ornithine. So it can what selectively or oxidize L-arginine but not D-arginine. arginine ሳይሆን L ነው ይሄ ደግሞ recognize የሚያደርገው ማለት ነው. This type of specificity we call stereospecificity. ኦኬ ለዛሬ ይሄንን ካየን እንግዲህ በሚቀጥለው ደግሞ በተለይ በጣም ዲፈረንስ ቢትዊን ካታሊስት ኤንድ ዛት ኦፍ ኢንዛይም ልዩነታቸውን በዲቴይል የምንመለከት ይሆናል ማለት ነው። ለዛሬ ይሄን ያክል ሳይበዛ ይበቃቸዋል ማለት ነው። this is the first part of enzymes definition, characteristics, specificity and major or common features of an enzyme ይሄንን ይመስላል ማለት ነው። እንግዲህ ጥያቄ አስተያየት እንዲሁም ደግሞ ማቴሪያል የምትፈልጉ ኮሜንት ላይ አሳውቁኝ ጻፉልኝ ማለት ነው። ለዛሬ እዚህ በቃናን ባይ ባይ።